بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. РогӀера суннат хьадала дакъо, суннат الدعاء عند الإفطار. Пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доӀа дар ду марха достучу хенахь. ТӀаккха марха кхабар ша дохьуна деза Ӏибадат ду, Далла гергахь вуно йоккха ял йолуш. ТӀаккха Пайхамаран хьадисехь вайна кхийра хьахош хазаре тера, хьадис къудсехь деана ду иза, «كل عمل ابن آدم له», аьлла, Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаран маттехула, хӀора Адам воӀа еш йолу Ӏамал, иза цуьнан ю, «إلا الصيام», марха доцург аьлла хьайна цигахь. «فإنه لي وأنا أجزي به», аьлла боху Дала. Иза шена ду, ша цуьнца дуьхьал бекхам бийр бу. Ай, и Дала и шен хилар къастдарций, и вукхара дӀакъастар цуьнан ял йоккха хиларца. ТӀаккха цуьнан дуьхьал бийр болу бекхам боккха хиларца белгало ю иза. Ткъа цундела Дала мукъ лахь вай беш верг кӀезиг болх бац. Дала вайгара къобал дойла иза, цуьнан дуьхьал диканца АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала бекхам бойла. ТӀаккха оцу мархехь стеган дог цӀеналла юй, ихлас, искренность олу цунах. Иза гучуйоккхуш хӀуманах ду иза. ХӀунда аьлча хьан багахь марха дац хуур ма дац иза цхьанний дена. Ахьа хьо мел мацара валвал, хьагара валвал баьхна къамелаш ахь дичи а, нахана букъ тоьхча волу тӀехьа или нахана юккъе хьо дӀаваьллача волу тӀехьа ахь литр хи мелчий а дуьхьал гучудер долуш ма дац иза. Ша хьуна цхьа анализ йина цхьа болх ца бича, масала. Цундела стаг дуьхьал, ша балхахь валахь, чохь валахь, миччахьа валахь, новкъахь воьдуш валахь, ша мел хьагвер хилчи, ша деш долу АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала дуьхьа ша деш дуй хууш. Ша кхочушдеш дерг фард, Дала тӀедиллина долу мархий баттахь кхочуш долу марха, я кхечу деношкахь долу кхочуш суннат хилийла, ша и Делан дуьхьа дуй хууш, цуьнан Далла бен дуьхьал и юкъахь хууш доцучу кепара ахь деш Ӏибадат ду иза. ТӀаккха кхидолу Ӏибадаташ, маьждиге вар, масалан, цхьаверг Делан дуьхьа вогӀу, цхьаверг нахана юкъа валархьама вогӀуш верг хуьлу. Ай, чтоб не отставать от толпы боху санна дуй. Кхин вогӀу меттиг ца хуьлу вогӀуш верг хуьлу. Цхьаверг шен маслахьатан вогӀуш верг хуьлу. Цхьаверг ша дуьхьал жамаӀате лелаш ву аьллачарах хилийтархьама вогӀуш верг хуьлу. Нийяташ кеп-кепара ду нехан оцу хӀуманна тӀехь. Ткъа и марха ша ваьлчий тӀехь оцу стага лардеш хӀума ду иза. Бакъдерг цхьаболчара бахьана доцуш тӀехь бусулба нахана юккъера цхьаболчара ледарло йо оцу мархий баттахь. Марха ца кхобуш ца Ӏар хӀун дара, нахана ша гуш волуш шехьа тӀехьа яа хӀума шуьш дела цхьаберш до. Иза дика доцуш хӀума ду. ТӀаккха Дала лардойла вай иза долчу хӀуманах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن للصائم عند فطره لدعوة ما ترد». Марха кхобуш волу стагана, цо и марха достучу хенахь доӀа ду, юхатухуш доцуш, аьлла цо. «للصائم», марха кхобуш волчун, аьлла Дала дарца, мархий баттахь дерг билгал ца дина цигахь, или отдельно суннат кхобуш валахь аьлла билгал къастийна а дац иза. То есть мархий баттахь къаьстина хӀара фард ду, марха, парз марха дацахь нагахь, суннат марха кхобуш валахь дуй, масала, цара марха дӀабелча, шаввал денош ду, масала. Йо, понедельник, четверг кхобу цхьаволчо, тӀаккха лунный календарьций болу беттан юккъера кхо де кхабар, масала, суннат ду. И санна кхидолу дуьхьал, Элчано, Ӏалайхиссалам, марханаш кхаьбна долу суннат деношкахь хьо марха кхобуш валахь, суьйранна марха достучу хенахь, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала доӀа дара, иза суннат ял ду. ТӀаккха жоп деш волчу доӀа дойла хьагийна ду иза. ӀабдуллахӀ ибн Ӏамр вара боху, Дела реза хуьлда цунна. Элчано аьлла долу хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, балха тӀехь гучудоккхуш, «إذا أفطر دعا أهله», боху. Ша марха достучу хенахь шен чуьрнаш хьакхайкхира цо боху. Шен цӀийнан охӀла буй уьш. «وولده», шен доьзал, «ودعا», доӀа дора боху цо. АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала дехара цо. وكان يقول إذا أفطر, ша марха доссучу хенахь алара цо: اللهم إني أسألك برحمتك. Везан Дела, ас доьху хьоьга хьан къинхетамций, التي وسعت كل شيء, массо а хӀума шена чулаьцна болуш болу хьан къинхетамций, أن تغفر لي, ахь суна гечдар доьху ас хьоьга. Иштта Ӏабдуллах ибн Ӏумар ибн ал-Хаттаб, второй халифа хилла волу Ӏумар ибн ал-Хаттаб кӀант, цунах лаьцна деана, цо алара аьлла: كان يقال, аьлла цо. Олуш дара, ай, шайн дӀаяханчу хенахь, хьалха шайн гина йолчу хенахь: إن لكل مؤمن دعوة. ХӀора муъмин волу стагана доӀа ду, مستجابة, жоп луш долуш, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى, عند إفطاره, ша марха достучу хенахь. إما أن يعجل له في دنياه, я Дала سبحانه وتعالى сиха цуьнан жоп делла, дуьнен чохь дуьхьал доккхур ду цуьнан и доӀан деш долу жоп. أو يدخر له في آخرته, я эхартахь Дала سبحانه وتعالى дӀадиллина латтор ду цуьнан иза, оцу эхартахь цуьнан дуьхьал жоп дала, цуьнан бекхам баа. ТӀаккха Байхакъичо боху: فكان ابن عمر, вара Ибн Ӏумар, يقول, олуш вара иза, عند إفطاره, ша марха достучу хенахь алара цо: يا واسع المغفرة, хӀай гечдар шорта долуш верг, ай АллахӀ, ву цо вуьйцург, اغفر لي, суна гечдехьа, олуш вара цо. ТӀаккха хьовсийша боху асхьабаш дона, ма чӀогӀа лардеш хилла иза. Деле гечдар дехар доӀа, Деле къинхетам бехар доӀа. Иза царна хуу дела дора цара боху. أن الله سبحانه وتعالى يعتق كل يوم من أيام الصيام, хӀора марханан денахь, عددا من المسلمين من النار. Бусулба нахах цхьа тоба нах, цхьа определённое количество нах бусулба нахах, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى жоьжахатин цӀерах хьалха буьтуш буй, шайна хуу дела, Деле доӀа дора цара боху. Оцарах шаьш хир дацара те олий. وذلك لما رواه جابر. Джабирс дийцина долу хьадисан ду иза. قال, элира цо, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عند كل فطر، إن لله عند كل فطر عتقاء. АллахӀана, АллахӀ Деле хӀора марха достучу хенахь жоьжахатин цӀергах хьалха буьтуш нах бу цуьнан, элира боху. Дала سبحانه وتعالى хӀора марханан, марха достучу хенахь, хӀора марханций жоьжахатех хьалха буьтуш нах бу цуьнан. وذلك في كل ليلة. Иза хӀора буьйсанна ду, элира боху цо. Ай, хӀо мархин баттахь хӀора буьйсанна бусулба нахах цхьа нах Дала билгалбохуш бу. Жоьжахатин цӀергах уьш хьалха буьтур болуш. ТӀаккха цара Деле سبحانه وتعالى оцу Ӏутакъаъшех, оцу жоьжахатин цӀергах хьалха буьтучарах шаьш хилийтар дог догӀуш, Деле и дехар боху: وهي فرصة لا ينبغي لمسلم صائم أن يضيعها أبدا, боху. Иза хӀора марха кхобуш волуш волу бусулба стагана шанс ю и, боху цо, дона. Бусулба стага шена тӀехъялийта ца езаш, ай, ларъе езаш. Ткъа цундела и марха достучу хенахь Деле гечдар деха деза, Деле къинхетам беха деза. И доцург дуьненах дика мел дерг, эхартах дика мел дерг, шегахь цхьа бала балахь, и бала муьлхха хьашта АллахӀ Дела سبحانه وتعالى доьхуш хила везаш ву стаг, марзвала веза оцу хӀуманна. ТӀаккха кхин рогӀера суннат ду хӀокхахь, кхин дехьа дийца хӀума доцу дела, хьахийна чекхдоккхур ду вай. أذكار الإفطار, марха достучу хенахь Элчано, عليه السلام, хӀун олуш хиллера аьлла далийна: ذهب الظمأ وابتلت العروق олуш хиллера боху. Хьагал дӀаелира, وابتلت العروق. Ӏурукъаш, уьш пхенаш, жилаш, оцара олу. Уьш тӀада а ели, ай, марха кхабаро якъин йолу, уьш тӀада ели, وثبت الأجر إن شاء الله, Дала мукъалахь ял саца а сеци кхаьбна долчу мархана. ТӀаккха пайхамар, عليه السلام, и доцца долу оцу доӀан чохь гучудаккхара хьуна боху. Шен хазахетар гучудаккхара цо боху. Шен марха кхочуш хилла оцу дена. ТӀаккха иза долу хьадисехь деана ду: «وللصائم فرحتان», аьлла. марха кхобуш волчу стагана ши хазахетар ду аьлла. فرحة حين يفطر, ша марха достучу хенахь самукъа а долу цуьнан, хаза а хета цуьнан, وفرحة حين يلقى ربه, шен Далла дуьхьал, къематдийнахь ша Далла дуьхьал воьдучу хенахь, فرح بصومه аьлла деана, кхечанхьа и шен кхаьбна долу марханах воккха вуьйш догӀуна хазахеташ ву и боху. ТӀаккха дуьненахь долу хазахетар, хьагал дӀаялар, шаймаш тӀаддалар, дегӀ догӀуна, оцу хих тӀумдалар, и хазахетар, وثبت الأجر إن شاء الله, ял сацар иза къематдийнахь Дала мукъалахь цуьнца вайна хазахетар хилар хир ду цу юкъахь. وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нийса новкъахь хир ду шу, нислур ду шу, Дала царах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.